India det pialong COVID-19 na kisapai kelong kiching pen langdam lo puluti piniar ni anke 4.46 crore atum COVID-19 na kiso kelong apai pling tanglo. La song bong pen kaddu kawe lak phora suri thongkebra pharo troksiamulok atuma bangke COVID-19 na kiso kelong dun pensi apran damnang lo pusi pinia da por phai nerkep apor malom birta pachetak pon. Kidam tanga por huda sonsi pining suri hinira inkora ki thomaning kan kiching pen amatsi det piar lo along COVID-19 na kiso kelong apai nangki bat pangcheng thutang lo. Honthe meme COVID-19 na kiso kaddu kawe bang suri hinira pharo phora throksikep angbong pen bang pharo isira pharo phora throksikep atuma phan akimi COVID-19 na kiso ang thek long pontang lo pusi Union Health Ministry hin pen pini pangdak pontu. Langdam lo pulote piniarni anke 4.46 crore atum COVID-19 na kiso kelong apai plengtang lo. La song bong pen kaddu kawe lak phora suri thongkebra pharo troksiamulok atuma bangki COVID-19 na keso kelong dun pensi apran damnang lupusi pinia da por phai nerkep apor malom birta pachetak pon. Keso kelong ang bong pen pangbar damlote arnisia long bang krehini an COVID-19 na keso kelong atuma phai dotang lo. La pen phan phai vera tokbor phai ve isi mate 0.01 an arnisia long keso kelong aphai long pon lo. COVID-19 na keso kelong pen kimia phai bangke throksikepra nerkebra tokbor nerkebra phaive mate 98.80 an nangbat lo puta Health Ministry website along pen pachetak pon. Bangso jok keso pen kachere mekjia phanpura Lucknow along abangke COVID-19 vaccination center pabat pon lo. Sarkar hin pen Lucknow along kaddu kawe longplian COVID-19 vaccination center pabat pon lo. Kapabat pon adim lake SPM Civil Hospital, Lokbandhu Hospital, Balrampur Hospital apen NK Road Community Health Center, La Longplia Longta Non Kevangji, Arroyang Bong, Kinangjia Son Anta Nanglepo la pen rong supiarlo akijoy pensi COVID-19 a imprim ipon popusi Sarkar hin pen pangdak pon. National Desk Report, Karbi Anglong Live.